Je fais de l'humour poético-burlesque, mesdames et messieurs. C'est un humour burlesque, mais aussi poétique. C'est un humour poético-burlesque, burlesco-poétique. C'est un humour poétique et burlesque, burlesque et poétique. C'est un subtil mélange des genres. C'est tout un art. L'un ne doit pas empiéter sur l'autre. L'un doit se diluer dans l'autre. L'autre doit se fondre dans l'un et réciproquement. Ça doit prendre comme une bonne mayonnaise. C'est pour cela que j'ai revêtu ma robe couleur de lune, couleur de temps, couleur de poésie. Elle est une invitation à l'enchantement et à la rêverie. Je vous transporte dans un monde extraordinaire, féerique. Oui, c'est ça. Je suis votre bonne fée, joviale et rieuse. Je ne fais pas qu'un simple one woman show, mesdames et messieurs. Je fais un spectacle où je suis seule en scène. J'ai mon propre univers, unique et singulier, teinté de magie et de subtiles drôleries. Je vous dis de belles choses, je vous parle d'amour et de beauté absolue. Oui, la beauté est partout, mesdames et messieurs. Je mets de la poésie dans votre vie. Je vous mets des étoiles plein les yeux. En gros, je vous émerveille. Vous raconter de belles histoires, folles et absurdes, tout en faisant du jonglage, perché sur des échasses. Je peux vous chanter de jolies chansons, en jouant du bandoneon à la manière des clowns facétieux et rieurs. Je peux vous recréer tout un cirque, fabuleux et joyeux. Je déambule, je vous emmène dans ma folle farandole, je vous emmène dans un monde de légendes, baigné de douces lumières, peuplé d'étranges créatures. Oui, je peux vous faire apparaître d'étranges créatures par le seul pouvoir de l'imagination, avec trois fois rien. Je veux vous offrir de la magie, du rêve et de l'évasion. Je pourrais revisiter les contes de fées, où les loups sont devenus végétariens, où les chats sont amis avec les souris et leur racontent des histoires. Je peux vous parler des bienfaits de la nature et célébrer ses merveilles. Je peux vous parler de la pluie et du beau temps. Non, mieux que ça, je peux vous dire des contes philosophiques, où l'on doit cultiver son jardin. Oui, je veux porter sur le monde mon regard singulier et original, d'une incroyable acuité. Oui, je veux refaire le monde, mesdames et messieurs. Je veux le rendre meilleur. Je veux vous faire frémir, mesdames et messieurs. Oui, l'humour poético-burlesque, c'est toute une palette d'émotions. Je réinvente, je déjoue les codes de l'humour. Mon humour est tout en demi-teinte et nuancé. On sourit plus qu'on ne rit.
on se réjouit. On fait preuve d'autodérision avec légèreté et poésie. Mon rire est introspectif. On réfléchit intensément sur sa vie. Et à 50 ans, j'ai de quoi faire. Oui, je voudrais vous parler de mon enfance, par exemple, si lointaine à présent. Pas de punchline. On ne recherche pas l'hilarité à tout prix. Mais c'est un rire tout aussi jubilatoire. Je suis sûre, comme cela, que je ne vais pas me prendre de bide, puisque vous souriez plus que vous ne riez. Vous riez intérieurement. Ce n'est pas un humour gras à se taper sur les cuisses, bien que si vous voulez rire grassement en vous tapant sur les cuisses, il n'y a pas de problème. Je reconnais que mon humour est à contre-courant de tout ce qui se fait actuellement. Il est discrètement désuet, doucement anachronique. Oui, il ne recherche pas l'efficacité à tout prix. Mon humour est ambitieux, mesdames et messieurs. Il n'est pas anodin. Il dépasse l'anecdote, la vie quotidienne, morne, lugubre et sans charme. Il veut toucher tous les cœurs de manière durable, éthique et éco-responsable. Je voudrais qu'on fasse tous ensemble une ronde pour qu'il n'y ait plus ni guerre, ni conflit. Mon rire est un pied de nez à la violence et à la souffrance dans le monde. Il est intemporel et sublime. Au fait, j'ai oublié de vous parler de mon mari. Chérie, le hachis va refroidir. Ah, oui, mon mari fait du hachis parmentier.